see on saade Kus räägitakse kõigest. Aga emades võrku mind panna. Ma oleks sul sassi kaasunud. See oleks selver. Ma oleks sul selveri sealt väga koos. Ja mitte millestki. Ma ei saanud noorte koondistes päris pikka aega vist. Kus on treenerit? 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 Mul on sama küsimus. Kus on treenerit? Silmad? Ja natuke süüakse ka. Mul oli treener sõike paras. Paras pähkel oli mul treener. Ja tegelikult... See on patupäev. Täna on mul külas siis kaks Eesti korvpalli võibolla hetkel kõige kuumemat nime. Minu vasakul käel Hendri Drell, minu paremal käel Maik-Kalev Kotser. Ja poisid, täna on selline seis, et meil on siia toodud, ütleme nii, et jällegi keskmisest rohkem sööki. Meie eesmärk on need ära põhimõtteliselt siis hävitada. Ise valige endale välja, paneme, et kõigil oleks võrdselt enam vähem ja kui üle jääb, siis meie võtta üle jääb, siis läheb Maigile kõik. Kõigil teadmiseks. Hendri, räägi alustuseks sellest, et sina ja korvpall, kuidas kohtusite ja kuidas see asi nagu niimoodi alguse sai ja kuidas see asi tänaseks nii kaugele jõudnud, et sa oled põhimõtteliselt terve oma elu välismal mänginud nagu selle profikarjäärina? No ma ei tea, mul ju pere ju tegelikult on korvpallurid kõik. Ema ja isa on korvpallurid ja eks see tuli ka niimoodi, et ma tahtsin isast parem olla kutsus. Aga emades võrku mind panna. Ma oleks sul sassi kaasunud. See oleks alus tegelikult. Ma oleks sul selveri sealt väga koos pannud. Tartus? Selveris või? Tartus rima. Ma oleks selveris selle enne. Ei tea. No jah, eks mul isa ema tegid seda ja õde ka ja mul terve pered on pannud seda. Ja siis ma tahtsin ka parem olla neist ja ma arvan, et ma olen nüüd. Nüüd? Isast parem. Võib olla. Isast oma arust parem, ma ei tea. Olete üks ühtegi teine? Oleme, aga noh, ta on nüüd ju mingi 150 aastane, et sellest sõltes ta saab sisse minult niikuinii, et... Et jah, oleme. Aga selles mõttes, okei, mängisid Kossu, mängisid noorteliigat siin Eestisene. 16. Ja siis ta mõttes välismaale minema? 15 aastat välismaale. Ja kuhu sa läksid? Saksamaale. Saksamaale? Tolla ajas Euroliiga klubisse, Bambergi. Ja siis ma olin tatt veel vaatega, siis ma seal meestega väga ei teinud. Mängisin kuni 19. seal. 19. osteti mind siis Itaalia liigasse ja nüüd olen seni Itaalia meistri liigas. See on aplausi väärt ju. Ole. Ma ei tea, ma arvan küll, noh. Sa oled tubli poiss. Endal võtka plaksida. Kuulam Kutsari. Ei, ma üks küsimus veel, enne Kutsari. Ma arvan, Kutsarile on siin rääkida veel Eestist, USAst, nüüd juba Saksamaast. Ta on Mr. International siin rohkem. Kuidas siin, et seda, kuidas sul läheb seal ja võtta seda natuke kokku? Ei, no eks iga aasta läheb ju paremaks, et see ongi nii, mida vanemaks sa saad. Kui hakkaks kehvemini, siis oleks nagu veits. Peaks ära lõpetama, peaks võrku minema, siis ma arvan, et tegelikult iga aastaga läheb paremaks ja eks see niimoodi ongi, et mida vanemaks saad, seda paremaks sa lähed, et siis suhtes, et... Ütleme, et selle töökusest ja sellest töötegemisest me saame siin veel rääkida, aga Maik, tulla nüüd sinu juurde. Kuidas sul Kossu tee alguse sai ja millised, siis need kadalipas oled pidanud läbima, et kus sa alustasid ja kus sa praegu oled? Ja hakkab peale. Sellega või? Ma siis räägin nii kaua. See on näestine, see on raskene. Muidugi räägi. Alustasin põhimõtteliselt 4 aastat, äkki korvpalliga 3 aastat. Kus sul reis nii vara või? Jah. Ma läksin 4 aastat, läksin siis 3 aasta vanemalt käinud. Noh. See on vara või? Jah. See olisid 4 aastaselt. 4 aastaselt. 7 aastaselt. Vennakas käis koolis nagu. Jah. Ja 2 aastat käisin seal, siis läksin enda vanusti trenni, kui lõpuks tehti. Ja põhimõtteliselt käisin Audentases spordiklubis pikka aega ja siis 9. klassis otsustasin, et tahaks nagu spordikooli minna. Audentases siis, jah? Jah. Okei, tollel ajal on mingi noortekoondised ka juba aine või veel eile? Ma ei saanud noortekoondistes päris pikka aega vist. Aga vaata nüüd. Järgmine küsimus. Kus on treenerit? Kus on treenerit? Treenerit oli küsimus. Kus on treenerit? Mul on sama küsimus. Kus on treenerit? Silmad. Aga nii, Audentes spordigümnaasiumis sa olid? Jah, 9. klass oli... Ei olnud stipendiumi või pool stipendiumi peal. Vanemad maksid omast taskust. 11-12 klass stipendiumi peal. See on ühesõnaga...
ühesõnaga kõikidele vaatajatele veel teadmiseks seda siis, et Audentese spordigümnaasium on siis valitud õpilastele parimatele. Parimatele Eesti sportlastele siis talendikatele. Just. Tasuta, aga kui sa ei ole piisavalt hea, nagu näiteks Kotsar oli, siis sa maksad. Ja kõik teile veel teadmiseks ka seda, et mina ja Maik olime tegelikult Audentses samal ajal koos. Maik mind ei mäletanud muidugi, et tähtale selle eest muidugi. Normaalne. Aga ma tuletasin talle meelde. Mm. Palun, palun. Aga peale siis Audentest liikumised olid millised? Aude viimane aasta oli õlavigastus, siis 12. Klassis korvpalli väga ei teinud. Peale seda sai USA-se prep schooli, kus olid vähem paar eestlast käinud juba. Okei, okay, kui sa võtad nagu USA ja kokku, et kuidas seal oli see treeningud ja kogu see elu seal, et... No ikka andmine käis. Kui väga, et puhkust väga palju ei saanud, üllatav, et keha vastu pidas. Aga ma mäletan, Maiki, ta oli väga nagu kõhna poiss selles mõttes, et kui ta USA-s nüüd on, noh, ta näed, tal on ikkagi piits on ka selline ja kael on ikka lai, et mees on ikka kõvasti trenni teinud, et selles mõttes see nagu, no mitte siin vaadates, sul ei ole nagu midagi, noh. Sul ei ole nagu vab see üldse, see on mitte midagi. Võrrasi kootse. Eks see, mul USA-s olekuga tuli 25 kilo juurde äkki, 35 aastaga või 3 aastaga. 25 kilo või? Mm-hmm. Toib, mõtlen. Et meil on, vaata, noh, sütlesid, et ma olen kõõlus ja värki, vaata, ainu. Et asin selles, et ta on teise koha mees, vaata. Mm-hmm. Et ta mängib keskmängijat, et tema peabki olema sõike suur ilus, vaata, kurud lõjad lõved ja värki. Ma olen nagu sõike peenem, vaata, pean läbi. Ma olen nagu ussike pean olema, vaata, noh. Ja eks ma olen mängi, noh. Telmetud. Ma natuke tegelikult olen kotsuga kurdus, ma ütlen nii, et kui sa ütled mulle, et positsioon 5 või positsioon 4, mängin 4 või mängin 2, siis ma täpselt ei tea, aga kui ma platsi peal mehi natan, siis ma enam tean, mis positsioon nagu keegi mängib. No ta ongi 5 ja ma olen nagu pigem nagu ongi 3-2, pikk 2-3, pikk tagamängija. Positsioonid, 1, mis see on? Tagamängija, mängujuht, mängu aju, kes ta palli, kes organiseerib. 2. Viskaja, ründaja, kaitsja. Kiire osa. Kiire ja hea viskaja pigem. Viska kolmeni sisse. Ah, maailmast üks näide siis mingi Durant. Bobby Bryant. Ah, see on aus. Kolmas. Number 3 tähendab. Kõik teeb kõike. Võtab lauda, viskab, söödab. Universaalne. No. Ja mängi näide. Kevin Durant. LeBron. LeBron. Tegelikult LeBroni saab. LeBron on kolm pigem. Number 4. Hea viskaja. Nagu sina või? Jah, aga oota, me ei ole lõpetanud. Aha, hea, hea viskaja, hea viskaja, hea kattepanija. Niisama võitleja, sõike. Võitleja. Oleneb, neli võib olla, igat moodi võib olla, mängid nagu kolm või samas võib ka lihtsalt puha. Neli ja kolm on sarnane positsioon. Sarnane positsioon. Okei. Ja viis? Viis on siis nüüdke mürak, mehemürakas, et... Tugev, suur, suur pois. Tugev, suur, võtab lauda. Peab hea katte ja peab kellegi väikse vigastuse võib-olla ja läheb, paneb. See oleks asja, mida treel teeks, mul sõike tunne. Ma ei saa, mul ei ole sõikseid võimalusi isegi, et sest suhtes, kui ma kellegi laksu pean, ikka keegi väga haigetest ei saa. Kui ma kattes seal lähen, siis peab ikka nagu suur, nagu peab haiget saama, vaata. Ja nagu kui tema mulle kattes tuleb, siis ma arvan, ma saan haiget. Aga poisid, kui me räägime selles mõttes karjääri, te olete mõlemad väga noored mehed, et profisportlaste elu on selline, nagu ta on, vaata selles mõttes, et sa saad aru, et sa pead elama, kui sa tahad võimalikult kõrgel tasemel teha, siis sa pead minema välismaale, sa pead võtma mingisugused, tegema mingisugused offerdused. Kossuga on eriti nii. Et kuidas nagu teie nagu eraelu on sellel nagu kannatanud? Ma ei tea, ma olen kogu aeg selline üsna vaikne inimene olnud, et rahulik ei ole nagu suur sõpergrupp ega midagi, et... Läksin USA-sse, siis esimene aasta oli selline, et põhimõtteliselt pool aastat mitte midagi ei teinud. Rahulikult jõulud, uus aasta oli täpselt selline, et kõik läksid oma perede juurde. Ma istusin seal majas üksinde, tellisin pizza hõtti. See on veits, nagu... Ei olnud kurb tunne. No, eks
tagantjärgi vaadates oli, aga noh, samas sai pitsat süüa ja vanemad tellisid paar jõulukinki ja sünnipäev ka samal ajal. Et... Sünnipäev on jõulude ajal. 22. See on kuulem. Need räägib siin. Aga kõigile teadmiseks, Mike läks USA-sse ja leidis usatada naisele. Jah. Nüüd on suhtes mees. Trell, kuidas sul on selle eraelu ja just selle nagu just selle koduigastuste asjadega, et kui sa pead nagu nii pikalt ära olema, et hooaeg kestab 10 kuud umbes ja koos ettevalmistuse asjadega on umbes niimoodi. Siis kuidas sa nagu sellega toime tuled või kuidas sa oled sellest nagu üle? No nüüd on parem juba, no. Kuna nüüd on, ma olen 21 juba vaata, siis hakkab nagu veits oma arust mõistus ka tulema juurde. Ei tea, ei tea. No ei, algus oli kindlasti, noh. Mõtle, 15 läksin, noh. Ja siis ma olin nutsin patti ikka esimesed paar kuud, noh. On ikka raske, midagi, noh. Kuule, ma mäletan, kuidas... kui vanas olid, ma ei tea, ma olin mingi 7-8 aastane, ja oli audelaager kuskil Kurgijärvel või Kurjamaal kuskil. Mm-hmm. Mõim koos, või? Sõitsime laagrisse. Vanemud taga, nooremad ees, noh, mis sa oled mõist 3-4 aastat noorem. Ja no sa ikka lõugasid seal bussi ees. Nõtsin, no? ei nõutnud, lihtsalt lõugasid. Mõlisid kogu aeg. Mis asja? Miks no, ei tea. Kuta, kellega mõlisid siis? 8 aastat? Ma ei tea. 8 aastat võtsin mendi ette. sa ikka karjusid seal oma vanaste juures. Ma ei, seda fakti ma ei oska sulle öelda nüüd, kas see on tõsi või ole. Aga see, see, on, see on mu esimene mälestus sinust. Aga pigem arvan, et see pigem, ei ole pigem et oota, ma proovin selle ka ära, aga siin võib probleemiks minna. Jah, tämmis siin on. Siin on see on see, mingi see, haige salsa või? See on spicy, no. Ei tead, see on. Tämmis sellega võib juhtuda või? Sellega võib niimoodi juhtuda, et meil on uut kannu või? Ja meil tegelikult ongi uut kannu või? Ja meil on uut kannu või? Aga kes? Ma korra. Toob. Jah. Osa raisk see kaste on juba päris jõudnud. Täiesti näesti, no. Asse on nii hull. Maitsis kastet või? Maitsis, ma panin kastme nüüd, see on normaalse tükki ja mul on jumal Okei, ühesõnaga, kui te, suvine perioodene on ilmselt siuke aeg, kus iga aasta ei ole koondist võib-olla. Teil on praegu koondislaager, aga ma ei tea, kas iga suvi on koondis või kui pikalt üldse koondis on. Suht iga suvi... Eelmisest aastast hakati selle koondise või korvpalli koduga pikalt. Aga selles suhtes, me teeme niimoodi, et vaata, me paneme mingi 25% aega koondisesse rohkem. No oletame, et... Nagu suvel siis või? Suve, jah. Paneme 25% aega koondisse, et mängiks nagu mänge, vaata, nendega. Ja siis ikka ülend on ikka ju individuaalne. Individuaalselt tööd peab. Enne kui me jõu küsime selle individuaalse treeningu kohta, siis sõbrad, võtame spicy wingsi. Ma ei taha. See on nii vastikult terav, et trell paneb siit vetsu poole peale seda. Aga ma ei tea, mehed. Edu. Ja, aitäh teile. Tegelikult on see, et mul eelmine küsimus pooleli seoses sellega, et millised näevad välja teie need individuaaltreeningud, et kui palju on jõusaali, kui palju on palli ja mis te teete seal? Trell, vastu valud. No ma alustan. No ma ei kalusta. Kõik oleneb suvel ka sellest, et mida sul teha on vaja. Tal on jõusaalis natuke rohkem vaja käia. Ja siis... Aga... Eks mul ole see peaaegu et pooleks, et või noh, vähemalt üks trenn tahaks päevas sellisest jõusaali teha, aga või noh, jõusaali minna, et vahepeal jõusaalis käimine ei ole otseselt lihtsalt raskuste tõstmine, vaid noh, kas kehelihased jooksulindile jooksma või noh, midagi. Aga ma võtlen seda, et... mis on need põhide... Mis on need põhide sisse, mida korvpalluril vaja on, vaata? Plahvatus, kiirus, vastupidavus, mis sa vaja on? Kõige. Aha, aitäh sulle vastuse eest. Olen. Oh my god. Ei, no, eks loomulikult positsioonist? Jah, midagi. Tagamängi peab natukene kiiremine olema, aga... kui keskmängijad, aga... Pane selle kannu peeneks siin praegu. Aga kuidas teil koondise seisub praegu on? Nagu?
Koondis on koos. Kuidas siis sisekliima on? Kuidas meeskond nagu üldse toimib? Lähed mul silma alust igistada, on see fucking reaalne. Sisekliima on väga hea tegelt. Sisekliima on tegelt kogu aeg olnud. Jaa, on küll. Sisekliima on reegelt hea olnud. Ja... Ma arvan, selle aja jooksul, mis ma koondises olnud, pole näinud kedagi, kes ei saa nagu teistega läbi. Muidugi, no. Teil on Soome treener, ne? Ja ma mäletan, kui alguses see treener tuli, ne? Nüüd selle kohta hakkati rääkima mingid etteheited tegema mingi alaal. Et mida mingi soomlane korvpallist teab ala, midagi sellist, no. Et aga kuidas tegelikult loodan teie, kui kas seal igapäevast, et seda asjast sees olete? See ei lähe ära ka ju. See ei lähe ära, jah? Rääkki treenerisid. Ei, ma arvan, see, mis ta siin kaks aastat nüüd on olnud äkki treener. On ta ikka väga head tööd teinud, et ikkagi võidame eemilisene. No, ma siit saaks ühtegi ette teid olla. Väga ei saa, jah. See küsimus teile veel, et treenerisi jätkad Itaalias, kas sul muid klubisi pole kuhu minna? Kas on tulnud kuskilt pakkumisi? Eks ikka pakkumisi tuleb, vaata. Aga ise esiteks on parem situatsioon, vaata. Ja parem keskkond. Üheksas liiga saab ka sulle pakkuda, aga see ei tähenda, et sa vastu võtad seda. Ega ikka pakkumisi on olnud, aga ma arvan, mulle on see kõige parem, et ma olen sinna praegu. See võtsing on nii haigelt hoomiku veel. Maik, kuidas sulle? Sa tegid uue lepingu, siis sama klubi, kus sa mängis eelmine aeg Saksamaal, Hamburgi käeks. Sul oli veel pakkumisi või mis seisus? Võid lärana. Ütlen. Euroli ka pakkumis oli veel. Jah, hästi palju. Lepingu tegin veebris. Juba seal, okei. Mul on pikka aega oli tehtud, aga ikkagi mingi klausel ei sisse, nagu on võimalus Euroliigasse minna. Mõistlik ka. Jah. Sama treener. Parem, nagu sama liiga. Tead liigat juba, tead treenerit juba. Miks vahetada? Aga kuidas mänguaega? Sa mängisid palju või? No jah, põhimõtteliselt 30 minuti mängis äkki. Peri palju sa mängid? No mul käis üles alles selles suhtes, et mul oli treener siuke paras pähkel oli mul treener. Tegelikult selles suhtes see treener küll... Ma ei tea, oled videot näinud, pani ost kukat mulle mängus. Tede solo, ma che esibizione refeja impazzisce, chiama Harry Drell, lo catechizza, lo cal... Oled näinud seda? Aa, olen küll. Selleks reegel. Pani kaitse. Ei. Aga selles suhtes selle... Ma mõtlesin, et panen vasak haagi üles sellest. Aga ei tegelikult selles suhtes... Mu treener oli üli nõudav, vaata. Ja ükskõik, mis vea ma tegin, seda võttis kohe välja ma, vaata. Ja temaga oli natuke raskem, aga selles suhtes tänu temal ma arvan, ma arenesin nii haigelt tänu sellele. Läbi saate tänase päevale? Läbi saate tänase päevale? Ei, tänase päevale. Siia maani helistas mulle korra ja ütles, et kuule, et mul on... Mul üks klubi elistas sinu kohta küsis ärk-särk, et normaalne end, jah. Aga sellest kosu teemast tahaks arvata, et meil on tänas kõik, aga me selle Spicy Wingi taustale küsiksime teie käest ja küsimise, mida ma olen kõikide käest küsinud. Ja nüüd see tuleb. Hendri Drell, kes on? Sinu Eesti Celebrity Crush. Ja mõtle hoolega enne, kui sa midagi välja ütled. Mees ja naine või? Ei, teeme ikka naise ainult. Mees oled või sina? Ei tea, mul oli... Ma oleks sina. Ma oleks ka sina. Ärge aeg siit, et aeg eelitate. Ei, tegelikult mul mees olete nagu teie veits. Ausalt. Aga tuleb naiste juurde tagasi. Naiste või? Sul prõvasid on, nagu ma aru saan. Aga... Ei ole, aga Celebrity Crush või? No selge sa selge kaotad, et... Ma pean ütlema, mul... Kuna ma käin, mul on, vaata, Juusali treener. On siis sama treener, kes on Anett Kontaveidil. Siis temaga ma olen vahepeal nii-öelda nagu trefanud treenis. Kontaveidiga? Kontaveidiga. Ja treener Tarmo Tiits ka tervitasid sulle, et ma pean ütlema Celebrity Crush. No on ikka Celebrity. No ta ikka on Celebrity. Ma arvan, et ta ikka pigem ikka on. Ma pean ütlema tema. Ma loodan, et ta ei näe seda videot. Ja üks oli veel tegelikult. Aga... Lähme Maigi juurde ka. Miks? Ei tule teist nime või? Peab. Ei, no sa võiksid. Peab küll.
No, vaata, see naine on nagu Eesti meeste, ma arvan, kõige crush. Liis Lemsalu või? Mm-hmm. Ongi nii või? Mm-hmm. Ma pean suga nõustuma. Ta ikkagi, jah. Temas on, noh. Maik on küll meil suhtes mees, aga Maigi naine ei oska. Ei oska eesti keelt. Eesti keelt. Seega läks sellega hästi. Kes võiks olla see, et ütleb, vau. Wow. No, esialga tuligi pähe loomulikult see, kellest me just rääkisime. Liisem sulle. Joo, äkki. Aga peale selle, kus ühes... No, ütle siis Ameerika, ma saad Ameerikas nii kaua elanud. Ameerikas. Ta ei ole Eesti kultuuriga nii palju võibolla kursis. Anna mandestele. Et ütle mingi huvitamine. No, kui ma ütlen, siis te ei tea, aga selline artist nagu Jhené Aiko. Pane kogu kursus. Vaatame üle selle ja siis ma lihtsalt, kui kirtise. No. Ja siis, kui ta näitab mulle selle pildi, me vaatame trelliga koos üle ja kui see tõesti on nagu midagi erilist, trell vaatame koos kamerasse, niimoodi ja teeme. Ja siis, kui see on nagu okay. Midagi ikkagi, midagi sellist, mis on. No, vaatame, kas siit leiab midagi. On tõesti ilus. Aga poisid, lõpetuseks on nii palju. Mis on... Vett on. Muidugi on. Saate lõpetuseks küsimus teile, et mis on teie eesmärgid siin lähima? Ütame nii, et karjäär, no okei, korvpalluri võib kesta siin, kui vigastus ei tule, no võib kesta mingi 3-5-6. Eks meil on, eks kõikil korvpalluritel on just suhteliselt sarnased eesmärgid. Milleks siis on? NBA või Euroliiga? No NBA pigem, et mul on üks aasta veel jäänud, et Mike saab isegi praegu minna, kui ta tahab. Nagu tal on kergem minna praegu kui mul, sellepärast, et tal, vaata, tal on see draft tehtud, nii et tal põhimõtteliselt, kui tiimi neist, et Mike tule, siis ta võib minna, vaata. Okay. Mm-hmm. Ma pean minema läbi drafti veel ja hakkama sellega kõige mintima. Aga unistuste võistkond, kus NBA-s võiks mängida? Ei ole, seda suva. Peasid sinna saab ja peasid... No, selles suhtes tahaks ikkagi nagu mängida. Tahaks ise nagu mängida kõigepealt. Ja olla valmis selleks. Küsib, mis meeskonna fans oled? Mm. No, selles mõttes me kõik elame mingile meeskonnale kaasa vaata. No, Brooklyn Nets, no. Ja Miami Heat. Okay. Aga teeme lepimus selles asjas kohe kokku, et kui sa teed NBA klubiga lepingune, siis sa lennutad mind oma esimesele mängule. Seda on mingi 150 enda, nii ma tean, et tulnud, et kuule, et kuule, kui sa NBA-s saad, siis... Tee bilet välja. Igal pool. Ei, suma, osta mulle sinna taha tribüüni, sinna kuskile kaugele posti taha bilet. No. Anna mulle see, siis ma tulen ise lennukiga. No. Ei, no, kõik ongi selles, et nii pea, kui kedagi no, linnas näed või midagi, siis on mingi trell võtta, bla, bla, bla. Ja siis on mingi, kui NBA saab tõmma mulle front road. see on põhikas. See on sul on raudselt on ka niimoodi, et mingi normaalne hamburgis, kuule, miks see Euroliigas selle? Mingi põhik küsimus kogu aeg, vaata, kellegil tuleb see. Nagu ühesõnaga, need on teed omaette nohitsejad seal. Aga, vaik, sul sama, jah? NBA, jah? Sama, ikka. Millal EM tuleb? Järgmine suvi. August. Järgmine suvi. September. Mm-hmm. Itaalias. Aga seal tuleb kevast vanna? No ei, seal läks ettevõimises kevadki praegu. Mm-hmm. Seal läheb muuga. Seal peab rõvelt tuugema, ma arvan, et... ja ma arvan, et me tuleme sinna kohale ka poistega. Et... Sinna võib piletid saada. NBA-s ei saa ja sinna saab. Aitäh teile, Mike. Aitäh, Hendrin. Olge tõepanus.